Masjidnya Tafura dan pesantrennya ikutnya memuji dengan amalnya, hasilnya puas banget dapatnya dengan ilmunya bukan gurunya. Segumpul masyhur banyak muridnya, lebih 10.000 orangnya, terlebih-lebih waktu maulidnya kompleks terkumpul tak memuatnya. Beliau keturunan Syekh Arsyadnya, jatuh kelampayan itu masyhurnya. Betapa senang hati datunya lihat cucunya dengan suksesnya. Pengajian sekumpul membawa berkah, akhirat dan dunia pun berkah. Projek dan taksi beca pun berkah. Inilah majlis pembawa rahmah. Beliau ulama bukan umara, bahkan umara datang padanya, duduk bersimpuh dengan ta'limnya, bersimpolitik lalu agama. Beliau terkenal karismatiknya, pejabat negara bahkan presidennya, semuanya datang minta doanya, ngambil berkahnya dengan nasihatnya. Tugas ulama amat beratnya, bermacam rintangan dihadapinya, segala fitnahan undian padanya, diterima dengan lapang dadanya. Hidup di dunia jalan hilangnya, negerinya pada negeri yang panah. Setiap orang cinta padanya, ada juga orang benci padanya. Rasulullah yang paling mulia, ada yang beriman, ada yang kafirnya. Dari Nabi Adam hingga kiamatnya, ada yang suka, ada yang bencinya. Sebelum tiba waktu wafatnya, kompletasi penyakit Allah ujinya, hatinya sabar terus berobatnya, sakit menambah tinggi pangkatnya. Di dalam sakit terus najarnya, seolah penyakit yang dirasanya. Inilah hamba Allah mencintainya, karena Allah cinta disakitkannya. Kini tibalah waktu wafatnya, Rabu malamnya subuh waktunya, tanggal 5 bulan Rajabnya, samping musafir makamnya. Orang yang saleh banyak tandanya, terlebih-lebih waktu wafatnya, manusia banyak akan melawatnya. Allah melihatkan berletak hatinya. Kurus sepuluh lebih dahsyatnya, jalanan macet dengan bakarnya, jalanan penuh dengan manusia, hadir yang sholatkan sampai pemakamannya. Semua musuh yang dengki padanya, di hari itu terbelalak matanya. Lihat manusia begitu banyaknya, karena Allah yang maha tahunya. Di pagi Rabu hari wafatnya, seperti kilat masyhur kabarnya, langit pun mendung sedih berduka, hujan gerimis nangis padanya. Di dalam hadis Nabi sabdakan, munafiklah orang Nabi sifatkan, jika tak sedih ulama wafatan, sejahat manusia yang menjauhkan. Wahai muslimin dan muslimatnya, paling besar musibah pada agama, wafatnya Nabi penutup Rasulnya, dan wafat ulama penggantinya. Duhai ayah guru sepupu, sungguh doa Allah kabul.
kini engkau telah tiada, pandangan kami senantiasa. Dulu engkau telah berkata, pandangan bulu yang dapat lebih tajamnya. Namamu terus dikenang-kenang semua orang cinta dan sayang. Seorang guru bercahaya, pikiran yang kusut menjadi hilang. Engkaulah ibu yang Nabi gambarkan, berikan ilmu dan beri amalan. Pastilah engkau di kubur nyaman, nerima balasan jazaul ihsan. Sebelum wafat engkau sebutkan, berikan kami terbaik amalan. Paket Al-Quran yang kau pilihkan, semoga kami diistiqomahkan. Ya Allah, lapangkan beliau dalam kuburnya, berikan rahmat dan rahmat padanya. Ciumkan beliau bau surganya, semua dosanya hilangkan silam. Ya Allah, kami pun mohon ampunan, dunia akhirat mohon diselamatkan. Sekeluargaan, jiran dan teman, husnul khatimah mohon sudahkan. Tak lupa pula kumpulkan kami di dalam syurga nanti bersama Nabi.
وعلى آله وأصحابه سادات الأولياء وعلى التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. العالم علم العارف بالله محمد زين عبد الغني بن العارف بالله عبد الغني بن حليم بن عبد المناف بن محمد سلمان بن حاجي محمد سعد بن حاجي عبد الله بن العالم العلامة مفتي حاجي محمد خالد بن عالم العلامة خليفة حاجي حسن بن مولانا Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Balik dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tukul Jurang, seberang Martapura. Nama selagi kecil adalah Usairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Balik halaman 7 Nang Melayu. Jauh ya kita. Halaman 7 Nang Melayu. Halaman 6 Nang Latin. 6 Latin Melayu 7. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapat khususiyat dan anugerah dari Tuhan berupa kasaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siaha berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Balik lagi. Halaman 14 pas pertengahan ceklek Ramadhan Latin bin tujuan. Kita tabarok benar aja. Sudah saya tadi ya. Meskipun seorang yang mempunyai prinsip dalam berjihad, benar-benar mencerminkan apa yang terdapat dalam Al-Quran. Misalnya seperti beliau yang ahli suatu negeri yang kita penegak Islam yang agung masyarakat memuliakan syiar Islam, maka sebelum beliau pergi ke tempat tersebut beliau turutnya menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaan. Kemudian baru beliau datang, jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta yang tersebut. Kemudian baru membaca dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Al-Quran dan ini belajar itu di ahwalikum wa'an ustikum bisahi lillah. Ayat 19 alamat ketika beliau masih tinggal di Karatung mana beliau punya istilah beberapa orang hukum masih bercerita tentang orang-orang yang dididik di Amerika dalam yang dia dari dan diketahui oleh
wa huwa ad-dukhul bi ghairi idnin min ahliha aw adkhaluhu hayaan min ad-dakhil aw min al-hadirin. Artinya tataful di sini, tupai di sini masuk ke dalam majelis sondar izin dari ahlinya atau ahlinya menyuruh masuk karena supan lawan orang hadir. Jadi kita hati-hati benar. Matinya zaman sekarang orang-orang soleh banyak marumah aja. Kada tapi umpat lagi baga gerumut. Karena macam-macam, wah ini sudah macam-macam di dalam gerumut itu sudah macam-macam campurannya. Kada asli lagi sudah macam-macam campuran sudah. Wa an yukramal mar'u ittiqa'a syarri, dosa seluruh badan, bahwa dituhaakan, dihormat, dimuliakan seseorang karena orang takutan kalupina disakitinya. Ini hati-hati juga nih, kalau kita adalah wani jaga, lalu orang menghormati kita, lamun kada dihormatin ini menampar. Nah, jadi dosa seluruh badan seseorang nang dihormati orang itu tadi. Matinya ulun ingat arwah guru Ramli Bahari babacaan di Karaton. Jangan belajar ilmu baja jagawan jar sini. Sebab apabila ketahuan orang jaga, orang takutan. Lalu orang merhormat karena takutan. Nah, jadi sorongnya dosa seluruh badan. Munnya kada dibari orang hormat, dilanjahnya lon motor saja. Atau wali mun kada dihormati orang cap 5. Lamun di rumah nih ada kayak inilah seikung ya dosa seluruh badan, maka rumah tangga itu pian kata pi mau naik Mikael apa seikung ada nang bana nang pina ganas bana di rumah, kucing aja tabehera melihatnya. Jadi ulun ingat bahari tempo di rumah balal ajaran hikam. Jadi banyak orang nang datangan itu. Di antaranya ada seseorang nang dikenal jagau bakesah. Sidin itu membawa karis ke rumah seseorang nang dikenal, ada bisi ilmu apa ngarannya itu nang sakti, minta hendak belajar ilmu sakti. Sidin nang bakesah lon ulun ini nah bawa karis diandak di belakang. Mbah sampai ke situ sekalinya orang nang didatang ini picak. Kedua belahnya picak tuha sudah. Napa cuy kamu datang cuy ya? Hendak belajar ilmu nang ada lon pian. Ikam cuy aja aku memadahi lon ikam lah. Jangan belajar ilmu nang teguh karena ditimpas orang kena ikam. Mbah ditimpas kena tapi kebal, tapi kena kada. Nah, kananya di sini nang supan ikam. Kena juga walau kebal tapi kena juga. Jangan menuntut ilmu itu. Lamun ikam cuy hendak menuntut ilmu nang supaya gancang bungul cuy. Mbah ada kena pohon kayu nang gana-gana ikam suruh orang mangkat. Uyuh. Uyuh.
minta aja cuy nang sekiranya nyaman cari ilmu nang supaya orang kasih sayang aja, itu aja nang supaya orang kasih sayang, itu aja nang dicari ilmunya. Ujar orang ulu sungai ilmu pikasih, orang kasih orang sayang. Karena lamun orang kasih sayang umpama ikam tah hendak mengangkat jukung, urang mendengar kabar baluman turun ikam ke tanah, jukung sudah tandak ke tempat nang ikam tuju. Kenapa? 40 orang nolongi. Amun ikam hendak maatap, baluman lagi maikat salawar, sudah tuntung atap di atas, urang nang maatap karena orang sayang. Lalu ujar kain itu, picak sih dia. Cok, napa nang dipinggang ikam itu? Umma manggatar ulun gurue, ujar nang bakesan. Kalihatan sidin aja nang karis dipinggang leh. Lalu ditampayakan nenek, baru ditampayakan karis. Lalu aku minta izin lah sin hendak membuka, bah dibuka sidin. Aku jape lah culah, enggih kaya, bah dijape sini pusut sidin sot, dipusut sidin. Nah sudah cuy aja sidin masukkan ya. Aku kadang melihat, bah dimasukkan 4 jari berpanjang. Bapanjang 4 jari itu masukkan belakang lagi. Ada kawal lagi kayak dimasukkan kenapa? Bapanjang 4 jari. Astagfirullah cuk. Bawa pang kamari cuk. Nah, lalu dipusut sini dibulikakan pula. Set dibulikakan. Nah coba pang cuk pas kayaknya. Demonstrasi kayaknya. Nah, tadantangi wali Allah Ta'ala. Jadi sahihnya nangka itu tah artinya. Apabila nang menuntut ilmu jago tu ada bakal kalahian sorong suruh orang bakal lahir. Tak uyuhi baik mencari ilmu nang supaya orang kasih sayang, yaitu bisa-bisa membawa diri. Namun bisa membawa diri orang sayang aja. Ada pulang kejadian. Ini orang diambil minantu oleh seseorang. Sudah seminggu kawin, ujar mintuha, nak, papa, dan ya kan abah nama atap, inya kada bisa. Lalu disediakan mintuha tadi tangga sudah baandak sudah cagar ke atas. Datang dihiga mintuha berdiam berdirian. Jar mintuhan apa jar kuda niakan. Bapak pak, mbak maatap, macam apa pak? Naik. Sekalinya mintuhannya itu kan takkan narandah. Nang minantu ni orang tinggi pancau. Sekalinya nang dinaikinya panggulu mintuha. Apang mintuha menyuruh naik. Pahaman ngene naik kayak awak sidin dinaikinya awak sidin muha nyawa jamin Tuhan naik di tangga situ nah hanya paham naik kayak di tangga bah sampai di atas. Nah jelas-jelas aja ulun kada bisa jar caranya matap atapnya atap daun jamin Tuhan kayak ini nah ini atapnya nah ini ikatannya paikat. Nangka ini nama ikat caranya ngarannya anu sanggiringan apa ngarannya itu panting sanggiringan. Nah mintuhan ini memingkuti atap kobaran inya menjarat tajarat jari jimin tuha mulai tadi di bawah sudah nyawanya menjajak pundak. Sampai di sini jeri unda pulang. Terang terus dalam bepandah lawan unda. Seminggu nyawa anak unda diapai? Buntus pak aja. Iya bener ember bisa buntus.
Jadi jadilah orang nang saraba bisa. Baik mun hidup sugih, nyaman kalau kieu orang nang bisa diupah ya kalau. Mun hidup susah kada ada kebisaan, napa ya nang tadi naik jamin Tuhan, haram min Tuhan nang dinaikinya. Nah kayak orang kawin juga tak kada tahu. Ujar min Tuhan, unda bariron umanya mana? Naik baka kudaan. Sekali nang bini disuruh diulahnya kuda, nang laki menunggang di belakang. Seumuran katanya mau beranak. Toro haye. Paham berataan? Paham arti ongke? Jadi kita nih hendaknya mencari ilmu nang dikasih sayangi orang. Napa? Nabi ba'da bersabda, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kasihilah orang nang di bumi, niscaya orang di langit kasih juga. Nah itu. Jadi kita hidup kasih sayang aja. Hingga kasih sayang itu aja. Ya kamal ajari orang lillahi ta'ala. Ya kabelajar pang sayang lawan guru. Bahasa bulan bari gurunya 10 juta. Sayang ngarannya seumuran mengaji saketeng kada pernah membari guru tuh kada kasih sayang lawan guru ngarannya. Tuh ngarannya membunuh dengan perlahan sedang kepada senyata. Mun kada sedang tambahi lagi lombok parawitnya. Orang kasih sayang lawan seorang berapa tahun? Seorang mengasihi sidin seumur hidup sekali berapa? Coba berpikir-pikir utak kok. Wa adamu taswiyah bainaz zawjat. Dan dosa seluruh badan lagi kada sama membagi giliran antara beberapa bini. Mun guru usup nih kada ada harapan nang ini sidin wahdaniyah. Nih kalau ada bisa kumpul nang babini dua. Mun babini dua lah jangan basambunyi. Baterang terus saja karena akibatnya basambunyi lamun laki mati bini nang tuha kada tahu akan bini anom kasihan nang tuha tak ambil hak waris bini anom sebabnya kada jelas. Nah amunnya beranakan nang anom ni pulang kada tahu pulangnya warisan nang anom nito si bini nang tuha. Sedangkan tahu gin sudah bisa aja disimpannya berdahulu karena inya kadamun sarek tapi marah. Tapi pian apabila bini-bini telah makanannya halal, minuman halal, pakaian halal, hatinya lembut. Kada wani manangati laki, kada wani maatasi laki. Inya bisi pikiran namun aku di atas laki di bawah patah. Jadi lamun ada bisi bini tanakal dasar makanan minuman pakaiannya juga. Jadi lamunnya seminggu bini nang tuha, bini nang anom seminggu juga mintut.
Wa khurujul mar'ati muta'attiratan didangarina. Dan dosa seluruh badan keluar dari rumah bini-bini baharum-harum. Nah, bahandak keluar rumah beuy nengaran minyak harum. Tes dikatiak, tes dikatiak, tes pulang di Panggulu, tes di Panggulu, tes di bawah pusat. Jadi mbahnya lewat, nih guru pembacaan pondokan ada juga lewat bini-bini itu di situ. Pada-padanya gurunya aja, nang pondokan pang. Mic-nya kada bunyi lagi. Mbahnya lewat babinian tuh kenapa guru ampih baca. Nyawapang kenapa jadi pindah kicap-kicap. Itu nah jarang lalu itu nah. Jadi jar guru sama aja. Nah. Membahayakan orang banyak apabila keluar rumah baharum-harum. Mundak baharum-harum di kalambu lawan laki. Ini tak balik. Mbah hendak keluar rumah baharum-harum, limbah hendak menghadapi laki. Pas limbah tontong milik ajan. Jadi laki nang sudah pelo bertambah batukan. Maaf aja lah kalau tembul jurupian bisi bini ke ini dipapadah ya. Betul. Berdosa seluruh badan. Bima tadharu raihatuhu, dengan nang harumnya itu mengeluar. Au muzayyinatan, atawa bini-bini itu keluar rumah baperhiasan. Walau masturatan, walau perhiasannya itu tertutup dengan badannya. Walau biidni zaujiha, walaupun sudah diizini lakinya. In kanat tamurru ala rijalil ajanib. Semua itu jikalau ia bakal melewat di golongan laki-laki nang halal. Jadi lamun sesama babinian juga kada apa-apa. Lamun di situ ada laki-laki nang halal, diharap jangan pakaian perhiasannya terbuka dan jangan sampai minyak harum, pupur harum. Kasihan laki-laki tadi. Jangan pondokan burugin tadi teman baca kita. Macam apa wayah ini? Wayah ini kayak apa? Sudah pakaian membuka aurat, sudah berpakaian pulang perhiasan nang palsu, minyak harum pulang, tulur batis kelihatan, katiak kelihatan, sustagin sebelah kelihatan, pusat terbuka, berminyak harum, berminyak rambut, memenderi pulang lawan lalakian, ala biuk jar, ala biuk jar, ayah salah, I love you, ujar, artinya aku cinta padamu. Badi apa? Jadi lalakian ini nang asal artinya nang wahdaniyat telah kayak guru usop. Tabarik berpikir rasa hendak menambah hija. Jadi gara-gara ini jua babinian ini jua maagak. Jangan merusak hati orang. Galuhai. Ini hukumnya dosa seluruh badan. Pertama, keluar dari rumah walau idin laki baharum-harum. Dua, baperhiasan.
lamun jagar melewati laki-laki nang halal. Lamun beimbe pangalan lakinya keluar nih, lalu baagap jua tadi, lalu baharum-harum jua tapi laki ada. Walau kana khurujuha ma'a zawjiha, walaupun bagendengan lawan lakinya jua, tetap aja hukumnya dosa seluruh badan. Nah, jadi kita sudah tahu bahwasanya kita banyak dosa lantaran tadi sama lawan orang Arabiu tadi nang bakadap di dalam beskop. Wasihru, dosa seluruh badan lagi, yaitu manseher, mamarang maya, mamulung, menyunglap, iya, dosa seluruh badan. Mudah-mudahan bisa kumpul, jangan ada dukun. Dukun jangan ada. Ulun nepian garing itu, garing ini, garing itu, garing ini, makan ketapi mau, guring pina belisah. Jadi ujar kula warga ulun nang alim, ini ada kemungkinan ikam ini dihaur oleh orang nang hiri dengki. Jadi janganlah kita bersifat hiri dengki, apalagi sampai menggunakan ilmu-ilmu hitam terhadap yang dihiri tadi. Hukumnya dosa seluruh badan. Wa tawalli ala yatimin aw masjidin aw liqada'in aw nahwi dzalik ma ilmihi bil ajzi anil qiyam bitilkal wadhifah. Asalah wal khuruju an ta'atil imam, dan dosa seluruh badan lagi kada taat daripada imam. Maksudnya ini pemerintah. Yang suruhan pemerintah itu tidak bertentangan dengan hukum Allah. Kalau pemerintah menyuruh rakyatnya tapi bertentangan dengan perintah Allah, maka kita wajib kada taat. Dan dosa seluruh badan lagi menerima jabatan atas mengurus anak-anak yatim, atau mengurus masjid, atau menjadi hakim, qadhi, atau seumpamanya seperti mufti, atau seperti menyimpankan duit orang. Padahal inya itu kada kuasa melaksanakan tugas sebagaimana sempurna, maka dosa seluruh badan. Jadi setiap jabatan kita berpikir kawaka melaksanakan sempurna kadakah, lamun watas kada sempurna kada usah dosa seluruh badan. Misalnya di kantor itu ada pekerjaan yang cukup dikerja orang berlima, selesai. Lalu diisi di kantor situ orang 50. Nang apa gawiannya nang 45 ikung ini? Kada ada gawiannya. Barorokoan, bagagayaan, bakakesahan, bulikan pukul 2. Rakyat maka mengongkosi tiap bulan berapa banyaknya duit. Kebanyakan pegawai, kabikitan gawian. Negara bisa menjadi susah karena kebanyakan yang diongkosi, padahal gawiannya kawa aja digawi orang sedikit.
Jadi hati-hatilah, lamun hendak jadi nazir masjid itu batunggu di masjid. Ini namanya nazir, tapi orang begawi-gawi di masjid kada hadir. Jadi masjid itu dikuasai oleh kaum mahnya tuntung maulah, misalnya pucuk masjid palihat kaum nek berdua bertiga pada cocok babak ganti pulang nang lain mahnya tuntung kada cocok orang babak pulang. Jadi seumuran masjid itu kada ada tuntungnya dulak orang memberi duit. Nang salah najirnya ini kenapa jadi kalau magadu guring aja di rumah. Jadi apabila jabatan dunia atau akhirat, apabila kita kada sanggup jangan wani. Oleh sebab itu orang-orang soleh kada wani memegang jabatan karena takut kalau zalim. Kecuali hukumnya fardu ain. Nah itu memang kada kawal lagi ya. Almarhum Guru Haji Sun Qadri bersama almarhum Guru Haji Muhammad Sarwani Abdan Bangir. Pada ketika berdua itu ada di Martapura, maka calon untuk menjadi qadhi dua ikung. Maka Guru Bangir pindah ke Bangir. Karena sidin takutan kalau pindah salah. Hokon sidin berjauh ke Bangir. Lalu tak tinggal seikung aja Guru Sim Kadri. Kada kau menolak lagi. Nah, fardu ain ngarannya. Kadang model kananakan tuh barabut, apalagi sekolahannya diulahkan. Ini sekolahan apabila tamat jadi qadhi. Ini sekolah apabila tamat jadi khotib. Nah, jadi di sekolahan itu nang dipentingkan benar pidato. Nah, siang pidato, malam pidato. Jadi masalah membaca kitab kada tahu. Nang penting ba pidato supaya nang sekolah situ kena anum-anum sudah bisa membunguli orang. Lamun dilihat surbannya, dilihat jubahnya, dilihat tasbihnya, dilihat selendangnya, bah ulama besar. Sekali bapidato harat banar. Mbah membaca hadisnya luput, membaca Qur'annya baca sorong aja pian ada jatah di dalam Qur'an situ aja. Maka kada mau lagi duduk mengaji nang modal di sini nah, kada mau lagi, kurang jadi hatib sudah. Nah pengarannya GS Guru dari tahu tak gengsi dong. Di mana palaman ittaqullah sorong makan duit masjid. Nah, salah satu tanda para kiamat masjid bisi khotib banyak. Oleh sebab itu jangan banyak khatib. Jadi khatibnya sarikan pulang lawan ulun. Atas saja pian hendak menyikapakan kiamat terserah pian. Jadi kita cari jalan supaya kiamat ini lambat lagi. Jadi hatib ada dua ikung yang cukup. Nang saikung resmi ngarannya hatib. Nang saikung cadangan ngarannya. Sikung ngarannya Muhammad cadangan. Nang sikung ngarannya Muhammad resmi. Kalau pindah cabul-cabul hatan baca hatib misalnya lah. Lalu masuk angin misalnya rabah. Nah cadangan naik. Ini kadar 15 hatib. Lamun inya bebayar yang 15 itu berapa sebulannya kalau berduit? Pulang nah. Dan diharap pulang kalau bisa panitia masjid. Masalah pemasukan duit, pengeluaran duit dan sisanya atau seldokas ditulis saja tapalakan.
di luar masjid, jadi orang bisa memeriksa. Kada usah diumumkan. Ini membaca itu aja beberapa jam, jadi nang sembahyang terganggu, baca Quran terganggu, baca salawat terganggu, nang guring pun terganggu. Sarik pulang panitia masjid kawan ulun. Biar aja sudah ulun disarik ulang, ada apa-apa juga. Nang penting jangan sarik ulun-ulun pemandian, tukang kapan, tukang buat kakubur, tukang talakin, tukang sembahyangakan sikong. Itu aja nang ulun cari ini beberapa ikung nang menyayangi ulun, nang perlu-perlunya aja. Mencagar nang umpat makannya aja kada usah. Betul? Ulun imung banala lamun masjid tah tanahnya halal, bangunan masjidnya duitnya halal. Itu hatibnya pulang kada banyak. Itu hatibnya pulang sanggup jadi imam, artinya orangnya warok dan orangnya qori, artinya fasih. Warok jangan warik. Kemudian di masjid itu kada ada sama sekali suara-suara dunia tadangan. Limbahnya bukan mic, langsung Quran. Tuntung Quran sembahyang gaib atau sembahyang mayat. Limbah itu lalu dauh babunyi, lalu bang sumbahyangan, limbah itu hanya ma'asyiral, bang pulang. Limbah itu khutbahnya ada 2 ayat maknai tuntungan, tapi nang dijaga rukun khutbah, jangan tertinggal sabuting-buting di dalam kedua kali khutbahnya. Atau hadis ada 2 buting, baca maknai tuntungan sudah. Kada ada masalah nang sudari-sudari poro hadirin, kada ada. Lamun ada nangka itu masjid, malaikat gin turunan pada dalam masjid itu 4 berjamaah. Tapi lumun sudah masjidnya, bangunannya haram, tanahnya kada halal, hatibnya makanan saban bulan haram, baca khutbahnya pulang salah-salah Quran hadisnya, khutbahnya kada khutbah lagi bakesah. Banyak ada kejadian misalnya di Indonesia, kisah di dalam khutbah, kisah Aceh, ada kejadian di luar negeri, kisahnya kisah Irak. Nang sorong di mata berapa kisah Aceh, ada cucuk bana. Misalnya hatibnya nang orang katujuh nang bapolitik. Bahasanya pulang bahasa nang sederhana aja, jangan membingungkan lawan nang tuha-tuha seperti spekulasi. Ulun lagi halus pian bisa di masjid, lagi halus bang ulun. Oh ini sila tegonol sedikit. Jadi ada kain tuh dari higa ulun sembahyang, hatib nih membaca spekulasi ya. Ujar kain ini, cuk, ya, kenapa kain dia? Napi tujar bunyi sepikul nasi, membingungkan orang, macam-macam ini udah. Pina masing-masing ba ujuk-ujupan lo ini, ba ujuk-ujupan lo ya ini sudah. Jadi kita kembali aja sudah kepada nang bujur-bujur sunnah Nabi, terutama di masjid-masjid tadilah itu, artinya mulai tanahnya, bangunannya halal, kemudian panitianya alim dan amil, kemudian khotibnya, imamnya warok, pulang fasih, pulang khutbahnya jangan panjang dan jangan tertinggal daripada hendak menghandapi tertinggal rukun-rukunnya jangan.
daripada menghendapi tak tinggal wardallahumma an khalifatin bi'aqat tahqiq dil qalbir raqiq sayyidina Abi Bakr Siddiq tak tinggal itu daripada hendak menghendapi nang penting tak tinggal. Jangan ada lagi pengumuman masalah duit, ya kan? Misalnya aja si Anu bin si Anu di kampung Anu 1 rope tahu kah? Seperak untuk semua umat Rasulullah. Malaikat kira-kira bingung nak membagi pahalanya itu. Serupiah dibagi orang banyak. Kalkulatornya kan kada cukup. Artinya nang sedikit kita minta umum makan juga, apalagi nang banyak. Lawan nang tadi jangan nang duduk-dudukan lalu baulah kena bubur kacang sup, nasi sup, katupat balamak, katupat bemi, mie goreng, mie kuah, duitnya duit masjid. Ya nang julun tak makan pucuk masjid. Ya ka pucuk katu dimakan ayo ya. Ini pucuk masjid dimakan. Jadi setiap jabatan dunia dan jabatan akhirat apabila kita kada kawa melaksanakannya, kada usaha menerimanya. Dosa seluruh badan, kasihan kena matinya. Wa iwa'ud zalim, dan maharagu orang nang zalim. Misalnya ada orang terzalim, perampok saja. Lalu kita simpani di rumah kita, diamanakan, kada boleh. Waman mimman yuridu akhdal haq minhu, dan mencegahnya orang zalim daripada orang yang mengambil haknya daripada orang zalim tadi. Ini ada orang hendak mengambil hak lawan orang yang zalim. Nang hendak mengambil hak inya ni ditangati, kada boleh. Orang nak mengambil hak orang, kenapa jadi ditangati? Berarti membantu nang zalim ngarannya. Apabila membantu nang zalim berarti ridho hati dengan berkekalan adanya maksiat. Allah Ta'ala berfirman wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah. Jauhi olehmu akan fitnah dari Allah Ta'ala yang tidak menimpa siksanya kepada hanya orang zalim itu aja, bahkan semuanya. Jadi kalau ada orang zalim datang bala, semuanyaan dapat bala itu. Jadi jangan sampai mengerja kezaliman, karena bahayanya semuanyaan akan merasa. Wa tarwi'ul muslimin, dosa seluruh badan lagi menakut-nakuti orang Islam. Kada boleh kita menakutani orang Islam. Rasulullah bersabda la yahillu lil muslimin ayyurawi'a musliman. Haram atas orang Islam menakuti saudaranya. Di dalam hadis lagi innallaha yakrahu adal mu'minin, Allah Ta'ala membenci mengganggu orang beriman. Jadi jangan ditakut-takuti. Wa qat'ut tariqi, dosa seluruh badan lagi, yaitu menjadi perampok di tengah jalan. Orang berjalan kada aman, bah lewat situ diambilnya harta orang.
Wa adamul wafa bin nadri, dosa seluruh badan lagi tidak membayar nazar. Misalnya banazar, lamun artinya tanahku payu, aku hendak memberi guru saparuh. Sekali payu kada diunjuk-unjuk lawan guru, itu dosa seluruh badan. Wal wisalu fis saumi, dan terus-terusan puasa, maksudnya puasa hari ini sampai maghrib kada buka, terus sampai ke isuk pulang, itu wisal ngarannya 2 hari berturut-turut, kada ada disalahi buka sehari. Aturannya limbahnya sampai maghrib buka, ini kada terus saja isuk harinya hanya kena buka. Wisal ngarannya itu dosa seluruh badan. Nah, lamun ada amalan misalnya puji dina, akhirnya di situ ada puasa wisal, maka puji dina karena ada puasa wisalnya tidak dibenarkan oleh Islam. Wa akhdhu majlisi ghairihi, dan mengambil kedudukan orang lain. Nah, hati-hati tak, kalau sudah ada orang lain duduk di situ, kita kada boleh duduk di situ. Oleh sebab itu orang nang datang badudi, janganlah mengambil kedudukan orang nang sudah lawas. Coba lihat tamu-tamu tah, nang bungul sudah ditentuakan di sini langgasan tukang baca kasidah, di sini jaga menapak terbang, ngaran tamunya bungul, bak duduk di situ bak aja. Apalagi tuan gurunya datang, bak umpat duduk di higa tuan guru, di belakang tuan guru, supaya kena sorot di TV. Apabila sudah kena sorot di TV, kena nang datang hanya lalu orang kena kan. Apalagi tuan gurunya mencium ke tangan inya pulang, lalu kena mendatangi ke orang sugih, duitan putingnya. Kada boleh mengambil majlis orang lain. Au zahmatuhu al-mu'dhiyah, atau menyasaki orang nang duduk sehingga orang ngalih. Orang dudukan sudah masuk peduli, tak di situ duduk juga. Kasihan orang sasak. Ini biasa nang datang berdudi juga. Oleh sebab itu apabila ada tamu, biasanya ulun memohon lawan kawan Haji Jahroni lainnya kosongakan di sini kesan tamu. Enta nanggit kita bakalah dulu kemari minta dong. Dagal git kita ini biasa kada mau bekalah. Artinya juara bertahan. Orang kalau datang itu dihormati, ya minta, jadi kita berundur. Tapi ulun kada umpat lagi pang turun, ini kada kawa, pian tahu lah. Kauyuhan benar ini duduk lawas ke tepi kawa. Tapi insya Allah mudah-mudahan, karena ulun kawa pulang turun malam Senayan, kawa turun malam Jumat, doakan aja. Rasa rugi benar umah ulun, abah ulun, guru ulun, karena ulun kada hadir, kasihan umah, abah, guru kada dapat kiriman. Itu bang, asa kasihan kita. Au akhdhu naubatihi, atau mengambil gilirannya. Minta, ini saya bagi giliran mengambil giliran orang kada boleh. Nah, selesailah akan di sini pembicaraan dosa seluruh badan. Belum kalau pukul 6. Situ aja dulu lah. Ini pukul berapa nih? 4:30 lah. Ya kah? Tahu tak? Jam saya nang 4:30. Wallahu alam, situ aja dulu. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama lawan pian-pian nang bahadiah lawan ulun makanan, minuman, pakaian, duit. Ulun minta halal, minta ridha. Sekali lagi minta halal, minta ridha, supaya ulun jangan tamakan tapakai dan taminum dan tasimpani nang haram. Dan ulun mengharap doakan mudah-mudahan ulun panjang umur dan sehat afiat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Muhammadin wa ala Fatihah.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان في الأهل والولد وطول حياة مع كمال الاستقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد وحسن آداب في الأخلاق جميعها وبفضلك اللهم يا بر ويا صمد بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى خير الورى وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه محمد بن عمي. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Misalnya di kota Martapura, tuan guru sudah mencegah kemungkaran di waktu pengajian. Kemudian rakyat biasa mengadakan tanda ketidaksetujuannya atas adanya kemungkaran itu. Kemudian pemerintah setempat atau aparatur negara diam, maka akan turunlah kekacauan di satu daerah itu. Sebabnya karena kemungkaran merajalela. Bagaimana kita bisa mencegah mungkar kalau kita tidak tahu akan itu mungkar? Oleh sebab itu wajib ulama membacakan kitab yang isinya masalah dosa, supaya masyarakat kesemuanya tahu akan dosa, supaya masing-masing bisa menjauhkan diri. Kalau hanya ittaqullah, mari kita bersama-sama melaksanakan suruh Allah, tapi kada tahu apa suruhan Allah. Mari kita bersama-sama menjauhkan diri dari yang dilarang Allah, tapi kada tahu apa yang dilarang Allah. Hanya itu aja. Ini yang menyebabkan selalu bisa terbalik-balik. Bisa mengerja yang dilarang dikiranya suruh. Bisa meninggalkan yang disuruh dianggapnya dilarang. Apalagi para ulamanya sudah bersifat takut, tidak berani membacakan kitab-kitab di urusan-urusan itu. Sebagai contoh, setiap orang-orang yang berusaha diwajibkan modalnya halal. Yang kedua, benda-benda yang dijual untuk dipakai, dimakan, diminum atau disimpan itu halal. Lalu terjadi di dalam satu daerah atau satu negara ada produk pakaian, makanan, minuman atau perhiasan yang modal daripada si pengusaha itu adalah dari harta yang haram.
Ini tidak bisa ulama berdiam. Harus ulama berkata dengan benar. Jangan kita membeli produk itu karena asalnya harta modalnya haram. Apalagi ditambah umpama pakaian itu adalah yang haram dipakai, seperti membuka aurat, selawar handap, baju yokensi, dan lain-lain. Ini ulama kada boleh berdiam. Atau di pakaian itu ada bercampur sutra lebih banyak timbangannya daripada kain biasa. Maka walaupun modalnya halal, tapi namun bandanya dicampur dengan yang haram, maka semua kita wajib mencegahnya. Jangan dibiarkan. Kita ingat pada ketika Kapolres dahulu diberi kesempatan berbicara masalah keamanan. Beliau berkata yang penting keamanan itu adalah menutup ruangan gerak dari musuh. Jangan sampai musuh bergerak. Nah demikianlah. Jangan sampai produk itu mesinnya, pabriknya jalan. Kalau sudah benda-bendanya beredar, sulit kita untuk membasminya. Atau misalnya pakaian-pakaian yang diharamkan seperti emas dicampur dengan tembaga, tapi banyak emas daripada tembaganya. Itu semua lapisan masyarakat wajib mencegahnya. Demikian kalau modalnya haram, kemudian makanan itu mengandung yang haram, baik makanan anak-anak, baik makanan orang tua, misalnya iwak ayam, ayam apa ngarannya kada tahu, nyaman dimakan, harganya sedang, buktinya nyaman, nyanyat, nukar. Tapi bandanya itu pertama modalnya haram duitnya. Ditambah lagi ayam itu disanga dengan minyak babi umpama. Atau dimasukkan di situ penyaman makanan, nang penyaman itu hukumnya haram. Atau makanan kananakan tadi dibuliki pula. Nang baulah orang kafir, tentu duitnya haram sudah. Dibuatinya pulang situ minyak babi kah, utak babi kan apakah? Mbahnya menukar anak kita sebuting nyanyat memakannya nyaman pak, ranya nyaman. Pada tahulah menang haram. Nang anehnya, nang bagawi di pabrik itu orang Islam.
nang menyupirakan motor cagar membagi kemana-mana barang itu orang Islam. Nang menerima barang itu menyalurkan ke masyarakat orang Islam. Nang berjualan di kampung orang Islam, nang nukari orang Islam juga. Lalu semuanya masuk neraka. Sebab orang nang memakan haram, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan minuman haram, nerakalah tempatnya. Maka orang kafir dia sudah yakin dirinya neraka, tapi dia tidak mau masuk neraka sendirian. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dia berusaha supaya banyak punya pengikut yang sama-sama lawan inya cagar masuk neraka. Maka ujar Bapak Hanafi, waspadalah, waspadalah, waspadalah. Kenapa jadi sampai terjadi seperti demikian ini dan sekarang ini? Tidak ada lain sebagaimana cerita orang, maaflah, 1000 maaf, orang keluar tinggal beberapa tahun di Mekah. Bahasanya Arab sudah bisa, tapi namun lagunya kada bisa melepas. Tetap lagu daerah, bahasanya bahasa Arab, lagunya lagu daerah. Daerah keluar juga. Ditakuni oleh orang nang lain, ikam puluhan tahun di Mekah. Kenapa jadi kada kau mau obah? Dijawab oleh orang keluar, akibat pergaulan. Ujar. Sekali lagi, akibat pergaulan. Nah ini akibat pergaulan. Jadi sampai di kampung-kampung ini banyak berjual benda-benda nang haram, pakaian nang haram, minuman makanan nang haram. Sudah seorang sarumahan tamakan nang dihiga-higa rumah pulang nang dijuali tak umpa-umpat. Oleh sebab itu orang soleh dipimpin gurunya zaman sekarang ini, ya kalau dikatakan kasar, disuruh putus hubungan dengan masyarakat. Dalam rumah kada keluar lagi. Karena memang dilarang kita berkumpul-kumpul dengan orang-orang yang begitu. Dan menjaga anak buah kita. Kalau dibari orang produk-produk nang haram tadi, hendaklah kita jauhkan. Jangan sampai anak kita itu tak makan. Akibatnya anak kita itu pada hari sudah tak makan itu, kita bingung, anakku kan pernah kayak ini, kenapa jadi wani, kenapa jadi parangutan, kenapa jadi bapander ini nang kayak bemek, kenapa jadi disuruh sembahyang ini lambat benar? Karena makanannya tadi bisa menukar nang di warung-warung nang haram. Lamun tulisannya bang itu halal. Nah itu tulisannya halal. Modal inya baulah itu harta daripada misalnya bunga, rentan sebagainya itu kan jelas. Jadi walaupun bendanya
halal tapi modalnya sudah haram. Waspadalah umat Rasulullah, janganlah neraka itu dimasuki semudah-mudahnya. Lamun berataan kadang-kadang menukarinya, pabriknya tutup. Kayak film India, kadada lagi nang menontonnya, ampiham orang memutar. Napa garang film Indian itu nang jelasnya pertama mendidik akan nang menonton, membuka aurat. Coba babinian nang di film situ susunya batutup, pusatnya babuka. Betul. Nah, lalu bubuhan kita, artis-artis kita menuruti kayak itu jua, babuka jua pusat. Nah itu karena India tadi. Nah, itu akibat pergaulan. Nomor 2, film India itu mendidik anak kita supaya bisa bakalahi lawan kakawalannya. Coba lihat, bakalahi. Nang ketiga mendidik anak buah kita bapak pacaran. Lalu anak buah kita bisa bapak pacaran. Limbah itu gara-gara bapak pacaran bakalahian. Dan babiniannya supaya dipacari lelakian itu membuka pusat. Macam apa kita hendak menutup? TV nang mengedarkan, nang menyiarakan itu macam apa kita? Nah, tidak ada lain, harus bersatu. Nang 3 tadi golongan harus bersatu. Pemerintah, ulama, masyarakat. Supaya jangan ada lagi. Demi menjaga keselamatan negara. Jangan sampai negara kita tambah kacau. Kacau karena kada aman, kacau karena kesusahan, krisis ekonomi, dan sebagainya. Sebagaimana alat-alat musik nang diharamkan, itu semua ulama harus membacakan kitabnya. Majelis ulama makannya pulang. Kada gampangan majelis ulama, ulama di bawahnya, inya di atas. Majelis menduduki ulama, ulama didudukinya. Kita sudah beberapa kali membicarakan bahwa kalau goyang-goyang itu nang dibicarakan, apalagi goyangnya goyang seseorang. Padahal banyak nang begoyang daripada inya, kurang lebih juga. Kenapa nang seikung itu aja nang diputusakan, dipituakan, nang lainnya kada. Tentu kada adil. Apabila kada adil, nang sebutinnya lawanannya. Kita harus mengetahui goyang itu dari mana timbulnya. Dari suara musik. Suara musik itu dari mana? Dari alat-alat musik. Nah, jadi alat musiknya itu nang lebih dahulu dibasmi.
bersama-sama. Orang awam, rakyat biasa menyatakan tidak setuju akan alat-alat itu. Ulama mengatakan haram alat itu. Nah, majelis ulama memfitwakan tidak boleh alat-alat itu. Mun kadada alat itu, kadada lagi orang nang memainakan. Mun kadada nang memainakan, kadada lagi nang begoyang-goyang. Penyaman makanan, umpama sop, apabila dibuatin ini nyaman sopnya. Apabila gula sakar biasa aja, lawan uyah bener aja, lawan bawang putih, bawang habang aja, nyamannya kurang. Apabila dibuatin yang itu sesendok nyaman bener. Tapi misalnya itu benda itu haram, wajib semunyaannya kita itu membasminya. Kalau berdiam berataan, terjadilah kekacauan. Sebagai contoh, ada satu provinsi yang di sana banyak menanam ganja. Walaupun penduduk provinsi itu mayoritasnya Islam, tapi kenapa terjadi kekacauan luar biasa? Karena produk-produk daripada yang haram itu seperti ganja itu tadi dibiarkan aja. Turunlah bala dari Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh kita karena menyambat akan provinsinya itu. Jadi kalau semua ingin damai, ingin aman, ingin selamat, ingin makmur, jalannya hanya satu. Jangan diberi lowongan bagi mungkar apapun. Ada di tanah air kita. Ada yang datang meminta supaya pian berbicara di Jakarta, di mana televisi pian bepander bahaya. Ujarko bahari arwah tunjanang ilmi dalam pagar dipinta oleh pejabat tinggi di Jakarta supaya sin datang ke Jakarta. Jawaban sidin, siapa bahajat itu nang datang. Itu jawaban saya. Jadi kalau misalnya tadi ada orang meminta supaya guru usup misalnya datang ke Jakarta berbicara di TV masalah nang ini supaya semuanyaan tahu dan mendengar, jawaban guru usup nang di Jakarta aja datangan ke rumah unda. Itu tepat jawabannya. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Sifatnya ilmu agama itu didatangi, pantangan ilmu nang mendatangi. Kalau orang alim mendatangi ke satu tempat itu, maka inya sudah ada menghormat ilmu. Ilmu itu cara menghormatinya didatangi. Kalau mendatangi berarti inya sendiri udah kada menghormati lawan ilmu. Jadi kita kalau hendak bisi diri sendiri nang laki lamah hati, mbahnya dipadahi bini mau menurut.
ikam jangan bini mun hakawin pulang jangan milih sorong, aku jangan memilih haka. Kenapa galang jangan laki? Ini nang laki ini makanannya halal, minumannya halal. Lalu misalnya hendak kawin lawan omas umpamanya. Umpama nang laki nih. Ujar nang bini abahnya nang apa ding? Napa yang? Kenapa garang ikam manangati aku hendak kawin lawan si omas? Omas itu kan rajin cari duit. Bukan nangka itu. Aku nih maksudku aja nang hendak memadahi ikam nih. Aku hendak mencariakan ikam jua bini. Nah, ngarannya terang terus saja nah ini pilihanku nang cocok dengan aku nah. Pramita Rasadi. Aku ini kada sembarang memilih akan gasan lakiku dan gasan kawalku di rumah. Ikam nyaman namun aku nang memilih akan kemauan aku, jadi ikam kada mikirakan busiah tatawur karena aku nang memilih akan. Mun ikam nang memilih, ikam laki-laki bisa tak salah memilih. Ini takkan laki nang halal makanan, halal minuman tak. Menurut nasihat bini. Nangka itu jua bini pulang makanannya halal, minumannya halal, pakaian halal. Ujar nang laki umanya. Napa? Supaya ikam cantik ditatukupi ya awak kah jangan tapi dibuka-bukakan karena matahari. Karena terang terus saja ikamnya sudah hirang karena matahari jadi irangot lalu. Terima kasih kakanda sayang. Ujar si bini, cobalah mun makanannya kada halal, minuman kada halal, pakaian kada halal, rumahnya pulang kada halal, limbahnya nang bini memenderi ikam jangan kawin lagi. Kada bersuara lagi, tungkat langsung ke kepala, penyarikan banar. Kenapa jadi penyarikan? Ujar nang bini, maka nang sudah kada pernah memainkan tungkat, nang sudah tungkat nang handap. Ini kenapa tungkat nang saling panjangan dimainakan? Karena tamakan nang halal haram. Rasulullah bersabda, man akalal harama asad jawarihu sya'am abab. Siapa tamakan nang